Hamann and Benson. A vision for your future. Le journal des stratèges. Allez, on parle sommeil, et plus particulièrement des oreillers, avec le Motion Pillow qui a été créé par 10 Minds et présenté lors d'un précédent CES en 2020. Vous savez, le CES, le Consumer Electronics Show, dont on a parlé dans de précédentes éditions du journal des stratèges. Alors c'est une société sud-coréenne qui l'a créé, qui a eu l'idée de concevoir cet oreiller qui est à mémoire de forme et ils ont ajouté quelques petits équipements. Il y a des airbags, un système de gestion de la pression et aussi un microphone. Et grâce à tout ça, l'oreiller détecte les fréquences de ronflement et peut agir sur la position du dormeur en fonction du bruit. En cas de ronflement manifeste, l'oreiller forcera le ronfleur à tourner la tête pour qu'il cesse toute nuance sonore, nous dit l'article de Peak Geeks. Alors, il sera disponible très prochainement, si ce n'est déjà le cas, et pour un prix qui pourra peut-être vous dissuader, puisque c'est 420 €. Si vous aimez cette revue de presse, vous pouvez vous abonner gratuitement à notre newsletter qui s'appelle La Lettre des Stratèges, LLDS, qui relate, et cela gratuitement, du lundi au vendredi, l'actualité économique, technologique, énergétique, mais aussi de l'hydrogène et puis de tout ce qu'on trouvera super intéressant pour votre vie.